Cześć wszystkim. E, Dzisiaj poopowiadam trochę z drugiej strony, nazwijmy to. Wiecie, że wierzę w srebro, lubię srebro, inwestuję w srebro, ale czasem trzeba wyjść ze swojej bańki informacyjnej i stanąć po drugiej stronie barykady. No i dzisiaj właśnie chcę troszkę o tym poopowiadać. Srebro, jak każda inwestycja, niesie ze sobą, jak choćby ten Bitcoin, niesie ze sobą ryzyko. No, różne zagrożenia. I warto te wady i zagrożenia poznać, przyswoić sobie i brać pod uwagę w swoich planach, aby właśnie decyzje podejmować zarówno na plusach, jak i na minusach. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o minusach srebra. No i jakie są te minusy? No, tytułowe minusy. Zacznę od tego, co mnie ostatnio niestety dotyka. Czyli mała i niska gęstość kapitału. Na początku właśnie to, że srebro tak naprawdę jako walor no jest dostępne dla wszystkich. Każdy sobie może je zakupić. Każdy może oszczędzać właśnie w srebrze. To niestety z czasem zaczyna być problem. No bo jak wiemy, mm, kupując możemy się naprawdę cieszyć tą jedną uncją, bo kupując, nie wiem, złote pchełki, one są takie malutkie, że naprawdę pierwszy raz jak przyszła do mnie pchełka, no to jakoś nie zrobiła na mnie wrażenia. Natomiast takie jednouncjówki, no to już robią wrażenie. Tak samo dwuuncjowe monety już tą wagą swoją fajnie, no fajnie ją czuć w ręku. Te walory są naprawdę ładne, jednouncjowe. Zobaczcie tą Wiktorię, jedna z najładniejszych i z najbardziej lubionych moich monet. Ja ją naprawdę uwielbiam. No i z czasem tych monet jest coraz więcej, coraz więcej. No i się zaczyna tak, niestety, że srebro jest zdecydowanie tańsze od złota, a dodatkowo jest od niego też mniej gęste, co sprowadza się do tego, że takie 900, tam 1000 zł w takiej małej pchełce, to w srebrze mamy już taką, zobaczcie, tubę. Też liście klonowe, liść do liścia. Bardzo zbliżona wartość. Tutaj mamy pchełkę złotą liścia. Tu mamy tubę liścia. No i z czasem te 8, 10, 9 monet teraz za taką złotą pchełkę, no to zaczyna być problematyczne. Co z tym robić, gdzie to przechowywać? Robi się tego dużo, robi się ciężko i jedna z zalet, które zawsze mówię o tym, że można złapać tubę, wziąć sobie ten, no ale już jeżeli mamy tego dużo, no to fajnie chyba to przekonwertować jednak w złoto. Ta gęstość kapitału jest zdecydowanie większa. Natomiast znowu mam mówić o minusach, ale na początku nie jest to wada i to jest właśnie fajne, że jednak przyjemnie dotknąć tych jednouncjówek, a nie takich małych pchełeczek. Minus drugi, no to jednak milk spoty. Kupując monetę, zawsze chcemy, żeby ona była piękna, błyszcząca, jak ten słonik z pięknym lustrem. Nówka sztuka, nieśmigana. No i prezentują się przepięknie, natomiast no tak już ma te srebro w sobie. Jak tutaj na przykład na tym Herkulesie, ono dostaje patyny. Zobaczcie tych rogach. No to jest dla wielu stakerów patyna, zwłaszcza na starszych rocznikach, czy tam srebrze obiegowym, no jest to dodatkowy walor, ale przy już zwykłych monetach bulionowych ta patyna nie jest pożądana.
O ile patyna nie stanowi jakiegoś strasznego problemu, dlatego że możemy ją własnymi domowymi sposobami i chyba nagram o tym filmik, no pozbyć się jej. Natomiast niestety milk spoty, czyli pozostałości po całym tym procesie chemicznym od producenta, no już nie są takim, no nie ma na nie sposobu. Tutaj mam takie monetki. O, no i od razu, jak widzicie, olbrzymie milk spoty. No nie każdemu to się podoba. Trzeba pamiętać, że w takich zwykłych bulionowych, chociażby nawet z kanonu, monetach, jak choćby właśnie ten Krugerrand, i on też właśnie wyciągnąłem go, żeby pokazać te milki. Zobaczcie, jak dużo już ich wyszło. One w ogóle nie wpływają na wartość, bo tak naprawdę moneta, taka srebrna bulionówka, jest warta tyle, ile zawartego w niej jest srebra. I jaka cena spot plus te aktualnie obowiązuje, tyle kosztuje ta moneta. Więc tu bym się tak strasznie nie przejmował, natomiast no, jakoś tam wartość wizualną i odbiór jej jest no, na pewno troszkę gorszy. Natomiast duży problem już się robi przy monetach z premium, kolekcjonerskich, jakichś serii. Jeżeli do takiego słonika, a zwłaszcza widoczne jest to na takich właśnie pięknych lustrach, weszłyby takie milki, no one znacząco już wpływają na zmianę, na spadek wartości takiej monety. No tutaj sposobem już wtedy zostaje tylko na przykład patynowanie, co ja mówię, oksydowanie. Ta akurat była fabrycznie oksydowana, ale to jest, nazwijmy ją kolekcjonerską, z kolekcjonerskim walorem, który jest od razu oksydowany, więc on raczej milków nie złapie, a gdyby pierwotnie zwykła moneta jakaś złapała, to można zawsze dojść do oksydy. No i to jest duży minus, dlatego że no niestety, o ile mi naprawdę nie przeszkadzają te milki, to na rynku wtórnym i niestety Polacy należą do takich narodów, które bardzo mocno zwracają uwagę na te milk spoty. No ciężej jest potem sprzedać ten swój walor. Mamy wybrzydzanie, kręcenie nosem. No i na pewno na tym troszkę możemy stracić. Kolejny minus, który może odstraszyć, a który no warto się z nim zapoznać, to jest zachowanie srebra na rynkach. Dlatego, że no srebro nie jest takie mega stabilne. O srebrze się mówi, że jest takie złoto na sterydach i w momencie, kiedy są duże wzrosty, to srebro leci bardzo do góry, a jeżeli są spadki, to leci na łeb, na szyję. No i tutaj warto, żeby osoby, które no jednak traktują, ja sam zresztą tak traktuję, srebro jako długofalową, taką bezpieczną przystań i długofalową inwestycję, no wiedzieli o tym, dlatego że no powoduje to jakieś napięcia, jakieś skoki nerwów, gdy na wykresach srebra ta cena też skacze w tą i z powrotem. No ale niestety tak jest, do tego się trzeba przyzwyczaić i o tym pamiętać. No i cały czas o tym mówię, i zresztą przy każdym minusie to wychodzi, srebro jest długoterminowym aktywem i w długim terminie powinno przynieść nam zysk, a przynajmniej przechować wartość pieniądza. Takim dużym minusem srebra jest też to, że niestety srebro przez właśnie tą swoją wartość jest naprawdę płytkim rynkiem, no i jest podatne na manipulacje. Tak zwane grube ryby, duży gracze, banki, różnego typu ETF-y, fundusze inwestycyjne mogą i wiemy o tym, że wpływają
i manipulują tymi rynkami. Sztucznie zaniżają cenę srebra, nazwijmy to papierowego, następnie skupują z rynków fizyka, gdy wypuszczają cenę, wtedy spieniężają, że tak powiem, zyski z tego srebra, z takich inwestycji. No i takie manipulacje są już udowodnione. Duże banki i organizacje nawet zostały przez nadzory finansowe ukarane karami. Natomiast no jest to taki proceder, który i tak im się opłaca i który jest cały czas powtarzany, więc no trzeba o tym wiedzieć. No i niestety no my, ci malutcy, nie mamy na to wpływu. Taki ostatni minus srebra, o którym się dużo słyszy, natomiast ja naprawdę też to go traktuję jako plus, to jest to, że mając srebro fizyczne, aby je sprzedać, no musimy się troszkę namęczyć. Ja akurat lubię to, dlatego że no, powoduje to, że ta trudność w sprzedaży albo jakieś utrudnienia związane ze sprzedażą powodują, że ja mogę coraz więcej go kumulować, a nie pozbywać się. A o to mi chodzi. Natomiast no, mając te srebro, aby je sprzedać, szukamy chętnych albo na rynku wtórnym, bo tam dostaniemy większe jakieś tam wartości sumy, albo idziemy do skupu do dealera. Natomiast no, u dealera no, jest coś takiego jak spread i zwłaszcza dla osób, które by chciały bardzo szybko na tym zarobić, no jest to jakby deal no, nieopłacalny. O ile ta cena sprzedaży, a pomiędzy właśnie cena sprzedaży, a ceną spot na złotych monetach, no może nie pchełkach, to jest zły przykład, ale jednouncjówka tam wynosi 3-4%, to o tyle już na monetach srebrnych, no to już jest tam przy takim bitcoinie to już w ogóle jakieś tam pewnie ze 40%, ale zwykły bulion, no to jakieś 20-30% w zależności właśnie od ceny spot, ale tak to już się waha. No i na starcie od razu już jesteśmy stratni, więc szybkie operowanie, no chyba, że trafimy w jakieś mega fajne wzrosty, ale zazwyczaj od razu jesteśmy na tym stratni. No, inwestycje na srebrze, tak jak już powtarzałem, długofalowo osiągamy dobre ceny na rynku wtórnym. Natomiast na rynku wtórnym też nie jest łatwo, bo musimy takie no, walory sobie sfotografować, wystawić, ewentualnie umówić się z kimś indywidualnie, ale to też zawsze jest troszkę zachodu. Na tyle, na ile ja sprzedawałem, to nie było to trudne, natomiast przez to, o czym wcześniej mówiłem, czyli jeden z wcześniejszych minusów, że jednak srebro ma niską gęstość kapitału, żeby spieniężyć taką większą ilość, jakąś tam kilka tubek na przykład, no to trzeba się troszkę już więcej namęczyć, czy tam więcej swoich walorów. Ale jest to do zrobienia, a cały czas mówię długofalowo będzie się opłacało to zanieść do dealera po prostu i sprzedać wszystko naraz po jakimś tam większym wzroście. No i to chyba wszystko, natomiast warto jeszcze na koniec powiedzieć o pewnie dla niektórych też dużym minusie. Srebro uzależnia. Mnie uzależniło, ja jestem już uzależniony, kupuję go cały czas i będę, bo strasznie mi się to podoba, uspokaja mnie, daje pewność i taką jakąś stabilność dzięki temu, że je posiadam. Ale jest to jednak jakaś forma uzależniania.
I no, przed tym też przestrzegam, chociaż chyba jest to przyjemne uzależnienie. No dobra, dziękuję na dzisiaj. Standardowo zapraszam do komentarzy, lajków i dziękuję wszystkim za oglądanie i subskrypcję. Do następnego filmu. Na razie, pa.